Ӕстӕм азы размӕ ссыдис Гуырдзыстоны рдыгӕй ирон адӕммӕ паддзахадон политикӕ, терроры политикӕ. Алы бон дӕр горӕт, республикӕйы хъӕутӕ кодтой ӕхсгӕ. Террористический акттӕ ссыдис паддзахадон кусджытыл, суанг кодтой, тыхсӕ кодтой дунейы адӕм сыгъды кодтой. Генералон прокуратура ушӕсты мидӕг 2004 азӕй 2000 азмӕ бакодта 40 уголовный хъуыддагӕй фылдӕр, кӕдон уыдысты баст именно дӕр Гуырдзыстоны террористикон политикӕ кӕй уагъта ирон адӕмы ныхмӕ, уый тыххӕй. Прокуратурӕйӕ куы ссыдис, уыцы террористикон акттӕ конд цыдысты, хайад чи иста, уыдон дӕр ахст цыдысты. Иуылдӕр практически ӕгъдауӕй иуылдӕр уыцы уголовон хъуыддӕгтӕ конд уыдысты. Мӕ уыцы рӕстӕджы прокуратурӕйы сӕрлӕууӕг уыдис Хуыгаты Таймураз. Мӕ ныхасмӕ ӕрцыдыстӕм, цӕмӕй прокуратурӕйы кусджытӕй саразӕм къорд. Къорд саразӕм прокуратурӕйы кусджытӕй, цӕмӕй сӕттӕвӕм мӕ куы рбацӕуой, куы рбатоной, уӕд хайад райсӕм нӕ адӕмы, нӕ республикӕйы хъахъхъӕныны хъуыддагӕн. Прокуратурӕйы уӕнгтӕ-иу террористикон акттӕ-иу куы уыдысты, куы ивӕхстой, сӕ иу знаггад ӕрхастой, сыдыстӕм иуырдӕм, фиксировать-иу сӕ кодтам, уголовный хъуыддӕгтӕ-иу ӕвзӕрстам, мӕ-иу куы ссыдис прокуратурӕйы, куы ссыдис тынг бӕрзонд ӕзоны ӕгъдауыл. 2000 ӕстӕм азы куы рбалӕбурдтой мӕ, куы хъуыды кодтой, цӕмӕй йын Ирыстоны хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнӕм мӕ сӕрибар быдыр саразой Ирыстонӕй. Уӕд мах уыдыстӕм ам прокуратурӕйы, куы рбацыдысты, гуырдзиӕгтӕ куы рбалӕбурдтой, уӕд боивыстӕм горӕты лӕппуты къордимӕ. Цыдмӕ аныхас кодтам мӕ цыдӕр хъуыды кодтам афтӕ, цӕмӕй сисӕммӕ мигӕнӕн фылдӕр кӕм исы, Нӕ, уӕртӕ часто уыдис адмиротворческий частымӕ, привокзальный площады сӕ хӕдзӕрттӕ уыдис. Сӕмӕ уыцы хӕдзӕрттӕ сисӕм оборон сисӕм уыцы уыцы бынӕтты мидӕг. Цыдыстӕм уырдӕм прокуратурӕйы кусджытӕ дӕр уыдысты, иуылдӕр уыдысты уыцы ран. Активон хайад райстой республикӕйы бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Ӕстӕм августы 2000 азы иууылдӕр сдӕриддӕг сты прокуратурӕйы кусджытӕ, генералон прокуратурӕйы райдайгӕ ӕмӕ йӕ уӕнгтӕй фӕугӕ иууылдӕр уыдысты бынаты. Мӕнӕн мӕ бон никӕй у рахицӕн кӕнын, кӕсы хом бынаты нӕ уыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Знауыры прокуратура, горӕты прокуратура, Сау районы прокуратура алчидӕр уыдысты сӕ бынӕтты. Кӕд стырдӕр хыст куы райдыдта, уӕддӕр уыдыстӕм иумӕ. Абоны онджы чидӕриддӕр кусы хӕудун дӕр уыдысты горӕты. Иу дӕр джы йӕ бынат нӕ ныууагъта, иу дӕр джы афтӕ нӕ загъта, мӕнӕ знагӕй фӕтарст ӕмӕ цӕугӕ кӕнын ардыгӕй. Уый тыххӕй мӕ алчидӕр ӕмбӕрста, прокуратурӕйы кусӕг фыццагдӕр хъахъхъӕны закъон. Мӕнӕ сӕйрагдӕр закъон Конституцийы фыст ис. Алкӕцы гражданин дӕр хъуамӕ йӕ бон цы у, хъахъхъӕна йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уыцы ныхасӕй иу кусӕг дӕр нӕ фӕиппӕрди, алчидӕр дзы йӕхи куыд ӕмбӕла, афтӕ равдыста. Гуырдзыстон куыд ӕй зыдтон, афтӕмӕй йӕ политикӕ, йӕ националон политикӕ уыдис террористикон политикӕ, кӕсы уагъд цыди сӕумӕ, цӕмӕй мах бакӕна, ирон адӕм бакӕна хӕуийон, цӕмӕй соткъос кӕной хӕдбардзийнадӕй, соткъос кӕной сӕ сомбонӕй, се взагӕй, сӕ историйӕ, сӕ культурӕйӕ. Мӕ райса Гуырдзыстоны нацистон политикӕ. Мӕ уыцы нацистон политикӕ нӕ алкӕуыл дӕр сӕрдоны джӕвдис. Прокуратурӕйы дӕр куыстон, уӕддӕр же нӕ кусджытӕй бирӕ кусджытӕ уыцы террористикон политикӕйӕ сагъд ӕрцыдысты. Ской кӕнын мӕ фӕнды ТДТ Алана террористикон акты ӕгъдауы мидӕг удгасӕй бацагъдис машинӕ. Машинӕ та уыдис генералон прокуроры машинӕ. Мӕ, мӕ йыл гуыппгӕнӕн вӕрд ӕрцыдис. Мӕ, мӕ схӕсын кӕнын кодта уыцы моментмӕ же прокуратурӕйы куыстытӕ йӕ хуылфы куыд сты, йӕ дӕ уыцы моменты. Мӕ же ухуызӕн террористикон акттӕ уыдысты тынг бирӕ мӕ тынг арӕх. Мӕ абон дӕр куы ссӕуы, цӕмӕй сӕ сисой мӕ сӕ хъуыддӕгтыл сысарӕзтой, уый тыххӕй жуапп райсой. Мӕ ӕз хъуыды кӕнын афтӕ, абон сомбоны Гуырдзыстон йӕ националон политикӕйы, йӕ нацистон политикӕйы тыххӕй хъуамӕ жуапп радта дунейы нациты хсӕн, мӕ фыццагыл дӕр ирон адӕмы раз. Ӕстӕм августы уыдтӕн республикӕйы. Уый размӕ дӕр сабыр нӕ уыд горӕты, хстой-иу, кӕддӕрты-иу тынг хстой, фӕлӕ афтӕ тынг нӕ. Ӕппӕты зындӕр уыди уыцы бонты дӕ бинонты, дӕ сывӕллӕтты ныккӕндмӕ ныккӕнын мӕ сӕ уым дарын. Гуырдзыстон Ирыстонмӕ ӕрбабырсты агъоммӕ уыдтӕн Знауыры поселокы, кӕм цӕрын мӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕм кусын, уым. Изӕрӕй иу авд гуырджы президент Михаил Саакашвили телевизоры выступление сарӕзта мӕ кӕм ирон адӕммӕ зыдта, зӕгъгӕ, дам, ӕхст ӕруромӕм. Зыдта, зӕгъгӕ, дам, ирон адӕмы бирӕ уарзын. Мӕнӕ, дам, астӕккӕ дӕттын приказ, цӕмӕй, дам, ӕхст бынтондӕр ӕрлӕууа, бауромон. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг ис, уымӕ гӕсгӕ ацы ныхӕстӕ иуылдӕр разындысты сайд. Цыдӕр рӕстӕг ӕхст сагӕй дӕр лӕууыдис, ӕрсабыр ис бӕстӕ, фӕлӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, затъисе перед бурей, афтӕ рауадис. Фыццаг тынг хъуыды кӕнын мӕ сӕмбӕлди мӕнӕ прокуратурӕйы садик ис, мӕ ӕфсадикыл сӕмбӕлди снаряд. Чидӕр нӕ кусти ахызти, мӕ уайтагъд фӕстӕмӕ лыгъди, мӕ сужидам садикмӕ дам саразӕм. Иуылдӕр слыгъдыстӕм уӕды рӕстӕджы прокуратурӕйы размӕ дӕлейӕ пъадвал уыдыстӕм. Мӕ слыгъдыстӕм йӕ размӕ, мӕ кӕсӕм садик сужы, мӕ чидӕр хистӕртӕй нофтӕ Ардӕм дам хсӕнч, ӕвӕццӕгӕн дам МВД дӕр ам ввахси, КГБ дӕр дам ввахси, мӕ прокуратура дӕр ӕмӕ дам ӕвӕццӕгӕн хсӕнч ардӕм целенаправленно. Мӕ дам нын хъӕуы ардыгӕй ацӕуын. Мӕ уыцы момент иуылдӕр цыдыстӕм лӕппутӕ ӕмӕ ацыдыстӕм второй школайы мӕ иу ныццыдыстӕм. Второй школайы куы ныццыдыстӕм, уӕд фӕндагыл кастыстӕм мӕ корпус кӕсы площады, уыцы площад уыцы рӕстӕджы уже кодта службӕ, куыд ӕй хъуыды кӕнын, афтӕ. Вот второй школы ныццыдыстӕм, уым дӕр райдыдтой Сергей снарядтӕ хауын. Мӕ саразӕм, саразӕм, мӕ сфӕнд кодтам ацӕуын вокзалмӕ. Миротворческий батальонӕн дам джиз базамӕ, дам уырдӕм ссӕуӕм. Уырдӕм ссыдыстӕм, мӕ Джевди тынг дунеадӕм. Тынг дунеадӕм Джевди мах дӕр цӕ фарстам саразӕм, саразӕм. Уыдон дӕр нӕ зыдтой, нӕ дӕр мах дӕр нӕ дзурӕм, мӕ дам хъӕлмӕ кӕсӕм приказмӕ. Стӕй дарддӕр уый ӕппӕт адӕмӕй уыдыстӕм, иуылдӕр къазарматы раз лӕудыстӕм. Мӕ нӕ зонын, сырсыди, фӕлӕ сӕдӕйттаг адӕм уыди, уым уыди уыцы рӕстӕджы человек иу 200 лӕгджы уыди ӕвӕццӕгӕн. Мӕ иуылдӕр иу хъызт бакодтой мидӕмӕ къазарматӕм. Мӕ куыддӕр бахызтысты, афтӕ сразу кӕм лӕудыстӕм, ӕуырдӕм ӕрхаудта дыууӕ снаряды. Шалдасначы хата ina хъуыды кӕн, фӕ дуар та гуыпчы точно уыди. Акошка та казарматы бакалдысты, Юргей сия крыша дӕр фегом и куыд хъуыды кӕн афтӕ. Мӕ уӕд загътой лӕппутӕ ардӕм дӕр фехстой, ардӕм дӕр фехстой. Значит, миротворец дӕр уже хсенч. Мӕ ардыгӕй дӕр нӕ хъӕссауын, мӕ сфӕнд кодтам, мӕ аздыстам корпустӕм миротворцев 14 фыццаг корпус кӕсы, ардӕм бацыдыстӕм. Подвалмӕ ныллыгъдыстӕм, подвалы уыди дуне адӕм, сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ. Мӕ уым дӕр бирӕ нӕ фестӕм. Сразу ардыгӕй дӕр нӕ хъӕссауын, цӕмӕй, дам, нӕм уынгтӕ зыной дӕлӕмӕ Героев уынг, хотя бы мӕ Московскиймӕ сфӕнд кодтон, мӕ цъус раздӕр, дам, ныццӕм. Мӕ куы бахӕццӕ стӕм дыккаг, ӕртыккаг корпусы цурмӕ, уӕд федтон тынг бирӕ адӕм. Уым уыдысты КГБ лӕппутӕ, пограничниктӕ, вокзалы лӕппутӕ. Дуне адӕм дзы уыди. Мӕ адӕймаг уыдон куы федта, адӕймагӕн фенчондӕр и, зӕгъгӕ, мӕнӕ иппӕт адӕм исы мӕ истӕ кӕндзыстӕм. Бӕрӕг хъуыстис, зӕгъгӕ, Гуырдзыстонӕй Знауырырдӕм стыр бирӕ техникӕ ӕмӕ бирӕ ӕфсӕдтӕ ӕрбацӕуынц. Ирон адӕмӕй бирӕтӕ слӕууыдысты знагы ныхмӕ, сӕхи равдыстой дзӕбӕхӕй. Фӕлӕ хъыгагӕн ахӕм ӕхсӕнгарзӕй хӕстгонд нӕ уыдысты ӕмӕ уӕззау техникӕйы ныхмӕ фӕлӕууын. Уымӕ гӕсгӕ сӕ хӕстон позицитӕ ныууадзын бахъуыд ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн гуырджы ӕфсӕдтӕ Знауырмӕ ӕрбайвӕрстысты. 19 азы дӕргъы цалынмӕ ӕстӕм август не рлӕууыд, уӕдмӕ нӕ чысыл республикӕ ӕрвылбон дӕр уыдис ӕхсты бын. Йӕ адӕм ӕрвылуысм дӕр уыдысты тарсты мидӕг. Ма райдайой ӕхсын, фылдӕр тарстысты адӕм сӕ хъӕбултӕн, сӕ сывӕллӕттӕн. Фӕлӕ ӕстӕм августы фӕстӕ алчидӕр ӕй банкъардта, сабырдзинад кӕй ӕрлӕууыди. Ӕмӕ сӕм фӕзынд хъӕусы ӕгъдау, мӕ ардыгӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕ, нӕ адӕм, Хуссар Ирыстоны адӕм сӕрджыст ӕрмӕстдӕр сӕрибардзинады мидӕг. Горӕт вообще тугзыхтӕй куы ссӕрибар и, уӕд зын уыдис нӕ горӕтмӕ кӕсын, уый тыххӕй ма уый ппӕт пырх хӕдзӕрттӕ, сыгъд хӕдзӕрттӕ, адӕмы тарст хуызтӕ, кӕсытӕ схызтысты сӕ подвӕлттӕй. Ну, зын у ахӕм цӕуылдӕрты журын устӕккӕ. Фӕлӕ хорз у мӕ уӕдмӕ Уырысы ӕфсад ӕххуысмӕ ӕрбацыдысты, нӕ ныууагътой ирон адӕмы. Мӕ уыдон ӕххуысӕй, уыдонимӕ иумӕ гуырдзы ӕфсӕдты бантысти аппарын Ирыстоны территорийӕ ӕддӕмӕ. Ӕмӕ ӕрлӕууыд тугкалд. Райсом раджы 6 ӕви 7 сахаты уыди, мӕ адӕм райдыдтой ралис-балис кӕнын, уырыссӕгтӕ ссӕуынц. Сӕ размӕ, дам, лӕппутӕ аздысты. Мӕ, дам, цӕр кӕнынц. Фӕндаг, дам, сӕ, дам, ма фӕзӕгъӕлуй. Уый размӕ, уый размӕ иу бон ӕрсӕйсыдысты Зары фӕндагыл. Мӕ цӕ гуырдзиӕгтӕ дӕлӕтӕ фехстой. Мӕ сын иу къалона басыгъди. Мӕ ерын та, дам, ӕндӕр фӕндагыл ссыдысты. Мӕ, дам, сӕ цӕмӕй ма фӕзӕгъӕлуй, мӕ, дам, ма зӕгъӕлуй. Уӕд лӕппутӕ сӕ размӕ ссыдысты. Мӕ, дам, цӕ ракӕнынц ардӕм горӕтмӕ. Мӕ адӕймаг бацин кодта, зӕгъгӕ, ӕрсӕнчмӕ нӕ тыхтӕ дӕр фӕфылдӕр уыдзысты ӕмӕ гуырдзиӕгтӕ дӕр нал бантысты дарддӕр горӕтмӕ хизын. Уырысы ӕфсад горӕтмӕ ӕрбахызтис. Мӕ уже лӕг банымадта, фӕлахиз стӕм. Уже лӕг куы федта мӕ уырысы ӕфсад, уырысы тых ӕрбахызтысты мӕ нӕ хъахъхъӕнынц. Уӕдӕ уже банымадтон, рамбылдта машы хӕст мӕ Ирыстонӕн, ирон адӕмӕн сӕ сомбонӕн тас нал у. Уыцы бонтӕ мысгӕйӕ ӕппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы фыццаг бон, уымӕн ӕмӕ уӕд ӕппӕт тынгдӕр ӕхстой горӕт. Ӕртӕ боны фӕстӕ горӕтмӕ ӕрбахызтысты Уӕрӕсейы гарзджын тыхтӕ ӕмӕ уыдонимӕ иумӕ горӕт сыгъдӕг кодтам гуырдзиаг знагӕй. Изӕрмӕ та ӕнӕхъӕн республикӕйы территорийӕ. Горӕты уынгты сӕргӕ нӕхуыдтӕг уыдтам, куыд басыгътой ӕмӕ Ныппырх кодтой бӕстыхӕйттӕ, хӕдзӕрттӕ, адӕмы мӕрдтӕ уынгты уыдысты. Фӕлӕ уыцы зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ уӕддӕр уыцы бон прокуратурӕйы кусджытӕ сӕ куысты хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ рывнӕлдтой. Ӕстӕм август уыди уӕззаудӕр, се ппӕтӕй дӕр уыцы бонтӕй дӕр уыди уӕззаудӕр. Уый тыххӕй ма хӕст байдыдта хевӕд, мах уже тыхстыстӕм, ахӕм ссыди горӕты, мӕ хаусы бонты хӕдзӕрттӕ сыгъдысты, хӕдзӕрттӕ пырх кодтой, адӕм мардысты, адӕм сӕфтӕй уыдысты, уымӕй зындӕр мусыкъомӕ у. Мӕ хаусы бон мӕ зӕрдӕ тынгдӕр лӕууы. Хуымӕтӕджы сӕрды фондз бон агӕпп кӕнын байдайы мӕнӕ куыд иу минут, афтӕ. Фӕлӕ хӕсты рӕстӕджы фондз бон ӕнусӕй хъауджы нӕу. Ӕд фыццагдӕр цы бахъуыды кодта лӕг, ӕви у Грады ӕхст горӕтмӕ. Йӕ фыццаг ракетӕтӕ куы рхаудысты, уымӕй зындӕр мӕ мӕнӕ куыд ӕвӕзӕгъын байдайынц, ӕвӕй страшныйдӕр сырды мидӕг ницы. Хуыцауӕй бахизӕд ма мӕ искуы Ирыстоны ахӕм хъуыдыл банкъара. Хуыцау фӕрсы ме ввахс адӕмӕй, мӕ хиуӕттӕй, Уыцы ӕхст никӕй бахъыгдардта, фӕлӕ, хъыгагӕн та, хуымӕтӕджы адӕмӕй бирӕ фӕхъуыдис. Ӕз тынг бузныг дӕн ме мкусджытӕй. Уыдонӕй иу дӕр, уыдонӕй иу дӕр афтӕ нӕ загъта, мӕнӕ мӕхи бомбӕхсын, мӕнӕ искуыдӕм ацӕуын. Иууылдӕр уыдысты мемӕ. Ӕз уыдтӕн хевӕд сӕйраг военный прокурор ӕмӕ мӕ кусджытӕ. Уыдис мын иу помощник, Тигран Къабулов, следователь мын уыди ӕртӕ, Уалыты Сослан, Плиты Алан Сергеевич, Плиты Алан Госыры лӕппу. Иуылдӕр уыдысты мемӕ, иумӕ уыдыстӕм. Иу хъуыды нын уыдис, цӕмӕй знон ма ӕрбацӕуа. Сты тыхджын лӕппутӕ, сӕрӕгас лӕппутӕ абон дӕр ам сты, абон дӕр кусынц. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. 12 августы уыди генералон прокурор уыди Хъотты Таймураз Григорийы фырт. Ӕстӕм августы Гуырдзыстон Ирыстонмӕ кӕй ӕрбатыдтой, хӕвсы хохыл бакодта уголовон хъуыддаг. Значит, уголовон хъуыддаг бакодта ӕмӕ арӕзт ӕрцыди следственный группӕтӕ. Прокуратурӕйы следователтӕй дӕр, МВД следователтӕй дӕр ма КГБ следователтӕй дӕр. Следственные действия организация уагъта уыди фыццаг хӕдивӕг, хӕдивӕг Кокойты Эльдар Дмитриевич. Уыцы группӕтӕ ссыдысты районтӕм, хъӕутӕм, Хуссар Ирыстоны хъӕутӕм, уыдтой, фыстой, фиксировать кодтой мӕнӕ мӕрдты хӕдзӕрттӕ пырхтӕ мӕнӕ йӕ фӕллой кӕмӕн басыгъди, хӕдзӕрттӕ кӕмӕн басыгъдысты, ахӕм хӕдзӕрттӕ ӕджы мӕхтӕ дӕр зыдтам, ӕджы хӕдзӕртты иу цъыбырттӕ сыгъдбоси мӕнӕ куыд фӕзӕгъын бодон мӕ цъыбырттӕ сыгъдбоси мӕ джы нишоди сужиндари нол баззади. Ма уыдон иу фиксировать кодтам уыцы уголовон дело мӕнӕ мӕ фӕстӕ исерын 100 тъумӕй фылдӕр у нымадӕр абоны дӕр нымадӕр куыст Хуссар Ирыстонмӕ хайад ссыди Следственный комитеты сӕргълӕууӕг Бастрыкин Александр Иванович. Йемӕ ссыдысты следовательтӕ Уырысы рознелеттӕй регионтӕй, алы регионӕй дӕр ссыдысты, кӕдонӕн кодтой хос. Махӕн дӕр хос кодтой. Имӕ ссыдыстӕм, бынӕттӕм ссыдыстӕм, мӕн ӕрдӕбон дӕр куыд загътон, фыстам, нывтӕ истам. Уымӕн ма тынг стыр куыст уыдис, мӕ сыл айдагъ нӕхтӕ куы куыстаиккам, науӕд тынг бирӕ бахъуыдаиккам. Хӕсты фӕстӕ прокуратурӕйы адӕмӕн уыди тынг бирӕ куыст. Уый афтӕ ма, зӕгъгӕ, ӕнӕхъӕн горӕтӕн уыди бирӕ куыст. Бынтон афтӕ дӕр нӕ уыд, алкӕмӕн дӕр уыди бирӕ куыст. Фӕлӕ махӕн нӕхи хохыл кӕсы куыст уыди, ӕз уымӕй зӕгъдзӕн, уый уыди тынг уӕззау мӕ тынг зын куыст. Райсом ӕхсӕзӕй, авдыл-иу ӕрӕмбырд стӕм. Бирӕтӕ фынӕй дӕр ам кодтой. Ӕхсӕзыл-иу, авдыл-иу кӕмӕн куыд уыди, афтӕ бус уыди, фӕлӕ иу ӕрӕмбырд стӕм. Мӕ суанг ӕхсӕз авдсагъдмӕ та кодтам кусгӕ. Зылдыстӕм районтыл, нывтӕ истам, горӕты нывтӕ истам. Уӕззау хабӕрттӕ та иу уыди, тынг бирӕ уӕззау хабӕрттӕ. Нӕхъӕн горӕт уыди пырх, нӕхъӕн горӕт уыди сыгъд. Уыдис ма ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ снарядтӕ кӕс снарядтӕ ӕрхаудтой. Уыдонӕй бирӕ не спырх и мӕ ахӕм хабар дӕр уыди мӕ. Иуджы стӕй сывӕллон дӕр спырхи. Уыдис ма-джы ахӕм хабар ма Зары фӕндагмӕ куы ахызтыстӕм Зары фӕндагмӕ осмотр кӕнынмӕ, уӕд дунейы машинӕтӕ джы уыди Зары фӕндагыл. Сӕ фылдӕр уыдысты цыхтытӕ, алкӕуыл дӕр джы уыди нӕмыгы фӕдтӕ. Мӕ куы схӕццӕ стӕм Зары фӕндагмӕ, уӕд Юрги машинӕ уыди, мӕ куы бакодтам, уӕд йӕ мидӕг уыди джы сывӕллоны стӕджытӕ дӕр, мӕ хистӕр адӕмы стӕджытӕ дӕр уыди. Уӕды рӕстӕджы ма хъуыды кӕн, мӕ немӕ уырыссаг журналисттӕ дӕр зылдысты, мӕ уыдон дӕр систой ас хабары. Куыддӕр хӕст ӕрлӕууыдис, афтӕ генералон прокуратурӕ йӕ куыст кӕнын райдыдта, цӕмӕй сбӕлвырд кӕнӕм, Сау ныппырхи, сау адӕймаджы фӕхъуыдис нӕ ӕмзӕххонтӕй. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы нын ӕххуыс кодта Уӕрӕсе генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн бригадӕ, кӕцытӕ тагъд ӕрцыдысты ӕмӕ нын ӕххуыс кодтой уыцы куысты мидӕг. Мӕ иу рӕстӕджы нӕ куыст кодтам иу хӕдзары мидӕг, кӕцы тынг ныппырхи. Ӕмӕ хӕдзары калды бын ссардтам ӕвзонг сылгоймаджы гуыр. Бӕстондӕр куы архайдтам, бӕстондӕрӕй куыдтам, цӕмӕй фӕхъуыди. Чи сӕфтӕлис, уӕд бамбӕрстон, мӕ хорз сылгоймаг йӕхи бар нӕу. Ӕнхъӕлмӕ кастис хъӕбулмӕ. Мӕ лӕг куы бамбӕрста, сылгоймаг йӕхуыдтӕг фӕхъуыди, кӕсӕн йӕ бон ницы, йӕ райгуырӕн бӕстӕн чысыл уд фенын кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, хӕсты рӕстӕджы хӕумӕй зындӕр ницы федтон. Уӕды рӕстӕджы взонг адӕмы уыдтӕн, взонг лӕппу уыдтӕн, зӕгъын ӕй хъӕуы. Ахӕм цыдӕр фенай. Мӕнӕ адӕймагӕн йӕ бон ницы, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, йӕ цардӕмбалӕн, йӕ бинонтӕн чысыл уд равдиса. Нӕ хъуыддаг хъуамӕ сарӕзтаиккам, Ирыстон хъуамӕ бахъахъхъӕдтаиккам. Мӕ ма иумиагӕй нӕ куыст ӕркодтаиккам, куыд прокуратурӕ кӕсы фыста, фиксировать кодта, гуырдзианӕн сӕ уӕззау цаутӕ сарӕзтой ӕви. Мӕ дыууӕ куыст кодтам, Ирыстон дӕр бахъахъхъӕдтам, мӕ прокуратурӕйы куыст ссыдис уый дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл сарӕзтам уыцы куыст дӕр. Мӕ райгонд дӕн уыцы рӕстӕджыты Прокуратурӕйы коллективы мӕ кӕй уыдтӕн, иумӕ кӕй архайдтам прокуратурӕйы, республикӕйы прокуратурӕйы кусджытимӕ Ирыстоны богъхъхъӕныл мӕ Ирыстоны сомбоныл архайыныл дӕр. Уыцы бон лӕгӕн йӕ цӕстытыл ис, куыд знон ссыдис, афтӕ. Уыдтӕн прокуратурӕйы, мӕ уыдыстӕм прокуратурӕйы, йӕ куыстам. Уырысӕй нӕм следственный комитетӕй ӕрцыдысты. Кусджытӕ мӕнимӕ куыстой, цӕмӕй сӕ знаггад ӕрхастой. Уый документалон хъуыддӕгты, уголовон хъуыддӕгты нысан ссӕуы. Мӕнӕн иумӕ куыстам уыдоны. Мӕнӕ уыцы бон прокуратурӕйы бадтыстӕм, мӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм Уӕрӕсейы президент Медведевы выступлениемӕ. Мӕн бакастыстӕм, мӕ куы фехъуыстам, нӕ Уӕрӕсе Федераци банымадта хӕдбар паддзахадыл. Уый уыдис лӕгӕн йӕ се ппӕты рӕсугъддӕр бон. Зӕгътӕ нымайгӕ уыдис се ппӕты рӕсугъддӕр бон. Мӕ иуылдӕр адӕм рахызтысты, иуылдӕр цин кодтой, мӕ уыдис адӕм адӕмы иумиаг цин. Сагайдар дыууын ӕхсӕзӕм август 2010 азы стыр фӕд ӕрхаста, Ирыстоны стыр фӕстиуджытӕ ӕрхаста. Уырыс Ирыстоны хӕдбар паддзахадыл кӕй банымадта, уымӕ гӕсгӕ. Уыцы хабар адӕм куы фехъуыстой, уӕд цин кодтой, кӕрӕдзийӕн сфӕразӕй дзырдтой. Мӕ хъуыддагӕй куы фехъуыстон, уӕд мӕм ахӕм хъуыды фӕзынд. Ныр сагӕй дӕр уырыс никуал бауадздзӕн Ирыстоны искӕмӕн аныхъуырын, знагӕн аныхъуырын. Дыууын ӕхсӕзӕм августы горӕты уыдтӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы президент куы фехъусын кодта, нӕ хӕдбардзинад нын кӕй банымадта, уӕд куыд иннӕ адӕмӕн дӕр, афтӕ мӕнӕн дӕр уыди тынг ӕхсызгон. Уыцы рӕстӕджы прокуратурӕ кустӕн уыди Тынг бирӕ куыст. Уый тыххӕй ма сӕдӕриддӕг снаряд ӕрхаудта горӕты, сӕдӕриддӕг хӕдзӕрттӕ басыгъдысты, сӕдӕриддӕг машинӕтӕ, уыдоныл мах зылдыстӕм ӕмӕ сын арызтам осмотртӕ. Нывтӕ сын истам, видеотӕ сын истам. Астӕккӕ следственный управлени сты ӕвсыделутӕ ӕмӕ уый ппӕт куыст бакодтам. Мӕ сӕ кӕм рывӕр, уый дӕр сын нӕй. Мӕ усы рӕстӕджы мах уыдыстӕм 26 августы уыдыстӕм Цъунары хъӕуы осмотр арызтам. Хъазӕртты осмотртӕ, уым дӕр тынг бирӕ зынжинӕдтӕ ӕрцыди, мӕ тынг бирӕ хӕдзӕрттӕ ныппырх и, мӕ уыдыстӕм Цъунары хъӕуы осмотртӕ кодтам. Мӕнӕн горӕтӕй фӕзырдтой, Уырысы президент нам сарызта выступление мӕ там Хуссар Ирыстоны ну сӕрибар. Мах счин кодтам иуылдӕр уӕдӕ ахӕм хабар куы нӕ хъуамӕ счин кодтаид, фӕлӕ уӕд группӕйы хистӕр уыди Гасситы Таймураз, районы прокурор. Мӕн ӕз зӕгъын, Таймураз ассӕм горӕтмӕ адӕм син кӕнынц, мӕ мах дӕр семӕ асин кӕнӕм. Мӕ кӕсын афтӕ, эй, махӕн нӕма бирӕ куыст и, кӕдӕм ссӕуӕм, бакусын нын хъӕуы. Уыди тынг ӕхсызгон, уымӕй ӕхсызгондӕр дӕр ма сӕ ахӕм хӕстыты фӕстӕ, ахӕм хъуыддӕгты фӕстӕ нӕ Уырыс нын нӕ хӕдбарзинад банымадта. Мӕ сулӕфыди лӕг уыди тынг ӕхсызгонзинад. Адӕм рацыдысты горӕтмӕ ӕмӕ ма кокостой суӕд сӕ сӕ хъӕрмӕ, сӕ шинзинадмӕ лӕгы зӕрдӕ дӕр уже афтӕ уыди мӕ шин кодтам иу дӕр. Мӕнӕ фервӕзтыстӕм, мӕнӕ абон стӕм республикӕ, абон стӕм хицӕн паддзахад. Мӕ уымӕй хуыздӕр, мӕ уымӕй хуыздӕр ма сыкъонӕм.